today. Unama ndi kwa kula. Unami sinode kwa kula. Kipanga chakuti kutabale. Ngati sokule peleka izizi. Izi mungapange. Ai. Ineyo. Sinafuna kutamba za anthu wena lazipani zina. Ai. Ulejo masimana wadi. Ndiye ndikunena kuti zachitukuko zimene zifuna kuchitikazo. Ine sindienda kuti ndidza ningofuna amalawi electoral commission ndiyafunse nditise malamulo cholinga changa ndifuna kuti ndiziyambe pa 16 pasanafike. Pa 16 pasanafike muona noka kuti uyu akulina zona. Chifukwa kukunamiza ndikuti wama ichi tukupangirani kodi mafuta akuvuta ababa feteleza akuvuta ababa zimene tukuluti mbiri ndama mtitenga kutiko ayi tizikuzima chilungamo tizikhala ndi luntchalo nakuti ize boma sitha kuchita izi koma taitanisabo tsiku lakutira kuti otikhulupirira abwera kunoko akuthandizani. Mudziwe izi nonse amene muli apa dziko la Malawi simukanalingwa kupweteka mmene likupwetekeramu kupanda kuti mbomamu muli mbava tuzopsa. Muli mbava zimene tikukuzani izizi. Ine ndine vice president wa dziko. Amwene 2020 DPP idachosedwa mboma. Ndinanena kuti for the new government, it would be easier, very easy, kupanga outperform DPP. Munjira zambiri. Muganiza wanga nikaganiza yonjo. Kuda DPP, chifasi kutenda zoona guys, let's be honest. 2019, 2018, sikuti Malawi yankaenda yayo. Sikuti zinthu zinali perfect yayo. Economy sinkachita bwino. GDP yathu growth inali negligible. Sikuti inali growth yeniyeni. Growth yeniyeni yooneka kuti dziko la Malawi economy kuchita bwino, dziko la Malawi layamba kutukuka, kuti dziko la Malawi is developing. Growth imeneyo inachitika nthawi ya bingu. I think inkadzafika 7% growth in GDP. Okay? Since bingu kuchoka, we have never reached those kind of numbers in terms of GDP growth. It's unfortunate. Kuti leloli my economic indicators amene atutukumaona kumanena kuti chuma ka dziko likuyenda bwino. Tukumaonera kusowa kwa mafuta, kapena lack of forex, kapena kwacha devaluation. Tumango yanga na zinthu zimezi masikwana. Komatu kuti economy ikuyenda bwino, indicator yaikulu yomwe maiko onse timayang'ana imakhala GDP. Chaka ndi chaka amaonetsa amatulutsa manambala a GDP. Mupeze? GDP imwe ili gross domestic product. It means as the name suggested, the productivity ya dziko. Kuti dziko li zinthu zikuyendamo anthu akupanga produce zinthu. Economy ikupanga produce zinthu. Kaya ndi ulimi, anthu akukolola, anthu akugulitsa. Kaya ndi makolide, anthu akukumba, akupeza, akugulitsa. Kaya ndi makampani akulemba ntchito, anthu ntchito zizo. Zimene anthu amanenera kuti economy ili bwino. GDP ikuyenda bwanji. Komanso jobs, ntchito zikupezeka bwanji. Zimene zimaonetsa kuti dziko likuyenda. Chichokere nthawi ya bingu, GDP yathu yakayotseka. Sinafike ponena kuti dziko likutukuka. Chichokere pa 7% imwe nafikidwapo 5, 6, 7 timangokhala kuma 3, kuma 2, kuma 3. Okay, so ineyo DPP itachoka 2020 ndinkanena kuti boma likubwera within 2 years ndinkanena so apase mpata within 2 years ayibwera bwino dziko li GDP chayamba kukwera komanso economy yamba kuoneka kuti kuchita bwino. Zonsezo zakanika mu 5 years. GDP yathu ya chaka chatha inali 1.9 na chaka chatha. Ndipo chaka chino yapangidwa revise iso kutsikaso 1.6. It's almost negligible. Palibe chikuchitika mu economy yathu.
musanamizike kuti yayi apo kumangidwa chakuti yayi GDP mafigures GDP economy yathu sikukula. We are not developing, in other words. Okay? Now, first with the situation where TPP yamba kuonekano ngati kuti nkachita bwino. Iwona besinali bwino ndamenya. Ziko sinali bwino. Koma chifukwa choti panopo zinthu zalephereka kusinthika, zinthu sizikuyenda bwino. GDP yatsikiratu. Anthu amba kumaona ngati kuti TPP chibola ndamenya. Anyway, ndizomvesa chisoni. Solution yona solution yolondola sikubwereraso ku A to B ya solution yolondola unali kusaka wina kutakula awanalephera tinaika kwawo awaso khangati zavuta kodi pagulupa atiwo gulu liti ndilo likuoneka kuti lakungana bwino litakusintha zinthu koma tatiyese ni gulero being rational timayenera kupanga choncho koma Malawi we are not known kukhala tokonda kutenga ma risk. Amalawi timakonda comfort. Timakonda zinthu zoti ndisabese kwapa. Ndifaka sisi mayamba ma business. Ndifaka sisi mayika ndalama zathu ma business. Ndifaka we are not good at businesses because timaopa kutenga ma risk. Kasiyana ndi anzatu amatenga ma risk. Even timaopa. We want to be safe. Makadi atuti tasunge ata ubeka. Ndifaka yake tikubwerera so kuti bibi. Ndunena zimezi. Chifukwa cha ma opinion polls. Munaona ma opinion polls amene atuluka akuonetsa kuti anthu ambiri akuganiza zibwerera so kuti TPP. Koma choti ndene chonena kuti TPP ya lero si TPP ya 2014. Peter Mutharika wa 2014 si Peter Mutharika wa lero. Si ndikukamba za kukula. Ndikukamba za team yomwe ali nayo. Peter Mutharika wa 2014 team manager yayo inali team yomwe Bingu anasiya. Ma remnants a Bingu. Ajina gugwe. Ma remnants a Bingu. Oti Bingu anapanga veti kuona kuti amagaya wao. Titi mange na udziko. Amene jani ma remnants amene akagula economy. Okay? Conditionally amene kaja kanalipo. Ene ndikazayanga na badakali pano. Most of anthu amene aja ena anatisiya, ena anasiratu za ndali basa ungojoya ma pension yao, ma retirement yao. Panopa Peter is surrounded by anthu anyuwani. Amene ali very close anyuwani. Anthu onena kuti Bingu munaso would not choose this kind of people kuti ampangisa around there. You understand? So do I think kuti tikabwerera zinthu zita kuzakhala pa GDP mpaka kumabwera paja? I don't think so. Do I see anthu ena amene akanatha kuzifikisa pamene pajapo? I see them. Mavuto ndonena kuti anthu fe sitimakonda ma risks. Ineyo I pray kuti ma video amene upanga IBM ataona. Chifukwa IBM aja ndi munthu wanzeru. Ndi munthu onena kuti he always tries to do the right things. Ngakhale timu yake imatha kumpanga frustrate, which is inevitable. Koma ndikhulupirira kuti ataona atasukhala ndi maganizo opanga revamp kampuija kuti pamene iwo kudzatuluka mu office kunena kuti asiyatu ndale sopano retirement adapanga build nkusiya team ya vibrant yoti ita kubweresa so GDP ya Malawi ndi kufika so pa 7%. GDP ya Malawi kuzakufika so pa 7%. It means growth yonena kuti aliyense sungachite so mboni aliyense amachita kumafika kuti adziko panopa zinthu zilipo. GDP kungofika 5 to 7%. So mafusa kuti dziko likuenda bwanji. Olo mafuta adasowa umozola asowa mwina chifukwa china chake choveka kadi GDP ja ikukwera ambuya kudaliseni musanke molondola siku kwambiri.